Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda 2 yaş ölçülerinde fırfırlı bebek hırkasının yapımını paylaşacağım. Hırkamız ipinin dokusundan kaynaklı yumuşacık. İpim Sensi Touch, 100 gramı 245 metre uzunluğunda, %40 premium akrilik, %60 polyamit, yumuşacık bir ip. Bebeklerin kullanımına da uygun. Hırkamıza yakasından başlayıp önce roba kısmını örüyoruz. Kollarını tamamladıktan sonra beden kısmını örüp tamamlıyoruz. Kenarlarını birit örerek kapatıp ilmek çıkararak fırfırlı kısmını yapıyoruz. Yine kolumuzda da aynı şekilde arkadaşlar. Önce birit kısmını ördükten sonra ilmek çıkarıp fırfırlı kısmını örerek kolları da tamamlıyoruz. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir bebek hırkası oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Hırkamda 4,5 numaralı şiş kullandım. 2 yumakta ip kullandım. 2 yumaktan çok az bir ipim kaldı. Onların bilgisini verdikten sonra da ölçülerini vereyim. Beden genişliği 30 santim. Yakasından beden uzunluğu ise 36-37 santim. 2-3 yaş bebeklerin kullanımına uygun arkadaşlar. Bebeğin kilosuna göre 3 yaşa kadar da rahatlıkla kullanılabilir. Hırkamızın arkadan görüntüsünü de göstereyim. Arkası da böyle aralıklı olarak ajur modeline uyguladım. Hırkamda 4 adet de düğme kullandım. İsterseniz farklı düğmelerde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınız tekrar video çekmem için beni motive edecektir. Paylaşacağım yeni model videolarından anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Hazırsanız şimdi hırkamızın yapılışına geçelim. Herkese kolay gelsin. Hırkamız için 4,5 numaralı şişimize 77 ilmek atarak başlıyoruz. Hırkamızı yakasından başlayıp öreceğiz. Şiş numaram 4,5 numaralı şişimize 77 ilmek atıyoruz. Şöyle ipimden bahsedeyim. İpim arkadaşlar Sensi Touch, 100 gramı 245 metre uzunluğunda, %40 premium akrilik, %60 polyamitten oluşan bir ip. İpin dokusu yumuşacık, bebeklerin kullanımına uygun arkadaşlar. İlmekleri şişimize attıktan sonra şimdi arka yüzdeyim. Artırmalarımıza geçmeden önce arka yüzde bir sıra ters öreceğiz. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraki sıralarda örmeden alacağım. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi arka yüzde ters olarak örelim. Dikkatli ilerlersek arkadaşlar yanlış yapmadan ilerleriz. İpi sökmesi biraz zor. O yüzden beni takip ederek dikkatlice örelim. Şimdi sıra sonunda bir ilmek kalana kadar örüp geliyorum. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Arka yüzde bir sıra ters ördük. Şimdi tekrar bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters öreceğim.
Daha sonra beden ayrımlarına geçip artırmamızı yapacağız. Kol ve beden ayrımlarına geçeceğiz. Şimdi ön yüzdeyiz. Bir sıra yine sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmekleri düz olarak örelim. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. İlmeklerimizi sıra sonunda düz olarak örüyoruz. Sıra başında örmeden alıyoruz. Şimdi ön yüzü tamamlayıp arka yüze geçelim. Arka yüzde ters olarak örüp kol ve beden ayrımlarımızı yapalım. Artırmalarımıza geçelim. Şimdi ben ön yüzü ve arka yüzü tamamlayıp geliyorum. Kol ve beden ayrımlarını yaptım. Önlerimiz için 14 ilmek ayırdım. Aralarda ikişer ilmek olacak. Kol için 10 ilmek. Arka bedenimiz için 21. Yine aralarda ikişer ilmeğimiz var. Kol için 10 ilmek ayırdım. Diğer ön parçamız için de yine 14 ilmek ayırdım. Toplamda 77 ilmeğimiz var. Şimdi ilmek ayracımıza kadar ilmekleri düz olarak örelim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 14 ilmeğimizi düz olarak örelim. Ayırmış olduğum iki ilmeğin hem sağ kenarına hem de sol kenarına birer ilmek artırma yapacağım. 14 ilmek ördükten sonra bir ilmek artırmamı yaptım. Ayracımı geçirdim. 2 ilmek düz örüyorum. İpimi arkaya alıp 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ayracı geçirdikten sonra bir ilmek artırma daha yapıyorum. Artırmamızı şu şekilde yapalım. Kolda olan 10 ilmeği düz olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ilmek ördükten sonra tekrar bir ilmek artırma yapıyorum. Ayracımı geçirip 2 ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar ayracımı geçirip artırmamı yapıyorum. 2 ilmeğin ayırmış olduğumuz kol ve beden ilmeklerinin arasında olan 2 ilmeğin her iki kenarına artırmamızı yapıyoruz. Artırmaları sadece ön yüzde yapıyorum. Arka yüzde artırma yapmadan ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. 2 ilmeği düz olarak ördükten sonra bir ilmek artırmamı yaptım. Arka bedende olan 21 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpim arttığından arkadaşlar misinalı şişe geçeceğim. İsterseniz başlarken de misinalı şişle başlayabilirsiniz. 21 ilmeğimi ördükten sonra bir ilmek artırmamı yapıp ilmek ayracımı geçiriyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Ayracımı geçirdikten sonra bir ilmek daha artırmamı yapıyorum. Kolda olan 10 ilmeği düz olarak örüyorum. Biraz ilerledikten sonra ayraçları çıkarırsak daha rahat öreriz. On ilmeği ördükten sonra tekrar artırmamı yaptım. Ayracımı geçiriyorum. Artırmalarımızı unutmuyoruz. Her iki ilmeğin hem sağına hem de sol kenarına artırmamızı yapıyoruz. Aradaki iki ilmeğe düz olarak örüyorum. Ayracımı geçirdikten sonra artırmamı yapıyorum. Ön bedende 14 ilmeğim kaldı. İlmeklerimi düz olarak örüyorum.
Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Hem artırmış olduğumuz ilmekleri hem de diğer ilmekleri düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği aldıktan sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yine sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmekleri ters örelim. Sonda olan bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze yani ikinci artırma sırasına geçelim. Arka yüzde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka yüzü tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçtim. Ön yüzde ikinci artırma sırasındayız. Yine arada olan iki ilmeğimizin hem sağına hem de sol kenarlarına artırmalarımızı yaparak devam ediyoruz. Her sırada 2, 4, 6, 8 ilmek artarak devam edecek robamız boyunca. İkinci artırma sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Ayracımıza kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Bu sırada 15 ilmeğimiz oldu. Ön bedenimize bir ilmek eklemiş olduk artırmamızla birlikte. Şimdi ayracıma kadar geldim. Bir ilmek artırma yaptım. Ayracımı geçirip 1 2 aradaki 2 ilmeği ördüm. Tekrar ayracı geçirip artırmamızı yapıyoruz. Kolda olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ayracımıza kadar kolda olan ilmeklerimi ördüm. Bir ilmek artırdım. Ayracımı geçirdim. 2 ilmek düz ördüm. Tekrar ayracı geçirdim. Bir ilmek artırmamı yapıyorum. Şimdi arka bedende olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yine ayracımın her iki kenarına artırmamı yaparak sıramı da tamamlayacağım. Daha sonra arka yüze geçip arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. Sıra başındaki ilmeğimizi örmeden alıp sıra sonunda kalan bir ilmeği düz olarak örüyoruz. Hırkamız boyunca kenarlar bu şekilde devam edecek. Arka yüzü tamamlayıp gelelim. Üçüncü artırma sırasında ajurlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ajurları yapmaya başlayacağız. Şimdi ön yüzü ve arka yüzü tamamlayıp geliyorum. Arka yüzü örerken misinalı şişe geçtim arkadaşlar. Şimdi üçüncü artırma sırasındayız. Bu sırada ajurlarımı örerek devam edeceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmek ördükten sonra ipimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Buraya ajurumuzu yapmış oldum. Şimdi kesmiş olduğum ilmeği de sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ajur aralarımız 7 ilmekten oluşacak. 1 2 3 4 5 6 7 kesmiş olduğum ilmekle birlikte 7 ilmeğim var. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Buraya tekrar ajur yapıyorum. Buradaki ilmeğimi de sayıyorum. Kesmiş olduğum ilmeği 1 2 3. Şimdi artırma yapacağım. Artırma yaparak 4 ilmeğim olmuş oldu. Bu kenarda da sıra başında 4 ilmek örmüştük. Şimdi ayracımı geçirdim.
Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek daha düz örüyorum. Aradaki ilmeklerimizi düz olarak ördük. Ayracımı geçirdim. Kol için bir ilmek artırıyorum. 2 ilmeğimizin hem sağına hem de sol kenarına artırmamızı yapmış olduk. 3 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 3 ilmek düz ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Hemen buradaki 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Buraya yine ajur yapmış oluyorum. Kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Ajur aralarımız 7 ilmekten oluşuyor. Tekrar ipimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1 ilmek daha örüyorum. 2 bir ilmek de artırma yapıyorum. 3. Artırmamızla birlikte ajurdan sonra 3 ilmeğimiz oldu. Burada ajurdan önce 4 ilmeğimiz var. Bu şekilde ilmekler denk geliyor arkadaşlar. Şimdi ayracımı geçirdim. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ayracımı geçirdim. Bir ilmek artırmamı yaptım. 4 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 artırmamla birlikte 5 ilmeğim oldu. 1 2 3 4 5. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Ajurumuzu yapmış olduk. 1 2 3 4 5 6 7. Ajur aralarımız 7 ilmekten oluşuyor. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 1 2 kesmiş olduğum ilmekle 2 3 4 bir ilmekte artırma yapıyorum. 5. Burada da yine ajurumuzdan önce 5 ilmeğimiz var. Ayracımı geçirdim. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ayracımı geçirdim. Yine bir ilmek artırmamı yapıyorum. Kolda bir ilmek artırmamızı yaptıktan sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 3 ilmek düz ördükten sonra ipimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. Kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmek ördükten sonra tekrar ipimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1 2 bir ilmekte artırma yapıyorum. 3. Kolda başlarken ajurdan önce 1 2 3 4 ilmeğimiz vardı. Burada 3 ilmek oluyor arkadaşlar. Her iki taraftaki ilmek sayısının eşit olmasını istiyorsanız da kolda olan ilmekleri 11 ilmek başlayabilirsiniz. 10 ilmekle başladığımız için iki tarafın sayısı eşit olmadı ama sorun değil. Şimdi aradaki 2 ilmeği düz olarak ördüm. Ayracımı geçirdim. Tekrar artırmamı yapıyorum. Artırmamızı yaptıktan sonra 3 ilmek düz örüyoruz. 1 2 3 artırmamla birlikte 4 ilmeğim oldu. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Buraya ajurumuzu yapmış olduk. Kesmiş olduğum ilmeği de sayıyorum. 1
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar ipimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimiz oldu. Ajurlarımızın arasında 7 ilmek var. Kesmiş olduğumuz ilmeği de sayarsak. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters örüp arka yüzü tamamlayalım. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Şimdi bu sırada ajur yapmadan devam edeceğiz. Arada olan 2 ilmeğimizin hem sağına hem de soluna artırmalarımızı yaparak devam edeceğiz. Bu sırada ilik açacağım arkadaşlar. O yüzden sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda 4 ilmeğimiz kalana kadar artırmalarımızı yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda 4 ilmeğim kalana kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi buraya ilk iliğimi açacağım. Bir ilmek daha örüyorum. Yine ipimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Bir ilmek düz örerek buraya ilk iliğimi açmış oluyorum. Şimdi arka yüze geçeceğim. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. Artırmalarımızı yaparak diğer ajur sırasına kadar ilerleyelim arkadaşlar. Diğer ajur sırasına kadar örerek ilerleyelim. Toplamda kaç sıra ördüğümüzü söyleyeceğim. Şimdi diğer ajur sırasına kadar örüp geliyorum. İkinci ajur sırasındayım. İlk ajur sırasından sonra arka yüzde sayalım. Şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra örüyoruz arkadaşlar. Her 9 sırada bir göstermiş olduğum gibi ajurlarımızı yapıyoruz. Ajur aralarımız 2 ajur arası 7 ilmekten oluşuyor. Şimdi tekrar ajurlarımızı yapalım. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3. Ajur ilmeğimi de örüyorum 4. Ajurların arasında olan 7 ilmeğimizden önce 3 tanesini öreceğim. 1, 2, 3. 2 ajurun tam ortasına denk gelecek şu anki yapmış olduğum ajurum. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kesmiş olduğum ilmeği de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle bakalım. 7 ilmek ördükten sonra tekrar buraya bir ajur daha yapıyoruz. İpimiz önde. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. İlmek tutucularımı çıkardım arkadaşlar. Artık ilmek yerlerim, artırmış olduğum ilmek yerleri belli oluyor. Ekranda şu an gözükmeyebilir ama belli olduğu için ilmek ayraçlarımı çıkardım. Sizler isterseniz ayraçlarla örmeye devam edebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ilmek ördükten sonra bir ilmek artırma yapıp 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırmamı yapıyorum. Yine 2 ilmeğin hem sağına hem de soluna artırmamızı yapmış olduk. Şimdi yine 2 ajur ilmeğimizin tam ortasına ajurumuzu yapacağız. Ajur ilmeğimi şu şekilde belirliyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek sayıyorum. Buradaki birinci ve ikinci ilmeği birlikte örerek keseceğim için 4 ilmek sayıyorum. Artırmamı yaptıktan sonra 1,
2, 3, 4 ilmek ördüm. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Buradaki kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajur aralarımız 7 ilmekten oluştuğu için ajur ilmeğimizi belirleyip 3 ilmek ördükten sonra ajurumuzu yapıyoruz. İpimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Kesmiş olduğum ilmeği sayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ördükten sonra ipimi öne alıp 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Buraya tekrar bir ilmek ajur yapmış oluyorum. 1, 2, ayrım kısmına kadar geldim. Bir ilmek artırma yapıp 2 ilmeği düz olarak örüp tekrar bir ilmek artırmamı yapıyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde ajur ilmeklerimizi bulalım. Ajurlarımızın arasında 3, 6, 7 ilmeğimiz var. 7 ilmeğimiz olduğu için ajur ilmeğimizi örüyoruz. Ajur ilmeğimizi ördükten sonra 1, 2, 3 ilmek örüp dolamamızı yapıyoruz. Buradaki birinci ve ikinci ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. 1 sayıyoruz. 1, 2, 3. Yani ajurumuzun her iki tarafında da 3'er ilmek olmuş oluyor. Şimdi şu şekilde hesaplayalım. Ajur ilmeğimizi buldum. 1, 2, 3, 4. Bu taraftan sayarsak 4 ilmek sayıyorum. Çünkü buradaki 2 ilmeği kestiğim için kesmiş olduğum ilmeği 1 sayıyorum. 2, 3. Şu şekilde. Şimdi ayrım kısmından örmeye başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ajur ilmeğimi buldum. 4 ilmek sayıyorum. Niye 4 ilmek sayıyorum arkadaşlar? Çünkü ikisini birlikte kesiyorum. 1 ilmek, 2, 3. 3 ilmek kestiğim için 3 ilmek oluyor arkadaşlar. 3 ajur ilmeğimi örüyorum. 4. Şimdi burada 3 ilmek örmem gerekiyor tam ortasına gelmesi için. 4, 5, 6, 7. İpimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajur aralarımız 7 ilmekten oluşuyor. Dolamamı yaptım. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Buradaki ilmeği 1 sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ördükten sonra tekrar ipimi öne alıp bir ajur daha yapıyorum. Şimdi ayrım kısmına geldiğim için 2 ilmeğime kadar düz olarak örüp dolamamı yapıp artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Aradaki ilmeği düz olarak ördükten sonra bir ilmek daha artırma yapıyorum. Tekrar ajur ilmeğimi buldum. 2, 4 ilmek sayıyorum. Buradaki 4 ilmeği öreceğim. 1, 2, 3, 4. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu şekilde de ayarlayabiliriz. Ajurdan sonraki 4. ilmeğimiz bir önceki model sırasında yaptığımız ajur ilmeğimize denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Kenarlarında da 3'er ilmek olması gerekiyor. Toplamda 7 ilmek olması gerekiyor. 7 ilmeğimi ördükten sonra ipimi öne alıp 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğim ajur ilmeğime denk gelmesi gerekiyor.
5, 6, 7. İpimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Aradaki 2 ilmeğime kadar geldim. Yine 2 ilmeğimin hem sağına hem de soluna artırmalarımı yapıyorum. Tekrar burada ajur ilmeğimi buldum. 2, 4. 4 ilmek ayırdım. Diğer 4 ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Dolamamı yaptım. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimin ajur ilmeğine denk gelmesi gerekiyor. 4, 5, 6, 7. İpimi öne alıp 2 ilmeği kestim. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar robamızı kol ayrımına kadar örmemiz gerekiyor. Arka bedenin genişliği 30 santim olana kadar örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hırkamız 2 yaş ölçülerinde olacak. Yine ön yüzde 2 ilmeğimizin her iki kenarında artırma yaparak robamıza devam edeceğiz. Her 9 sırada bir de ajur modelimizi yaparak ilerleyelim. Kol ayrımına kadar örüp gelelim. Robamı istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Toplamda 18 artırma sırası ördüm arkadaşlar. Hırkanızı benim ölçülerimden daha büyük yapmak isterseniz de 19 ya da 20 artırma sırası yapabilirsiniz. Arka bedenin genişliğini de vereyim. Tam şu kısmın. Arka bedenimizin genişliği 30 santim. Şimdi kolları örmeye geçeceğim. Kaç sıra artırma yaptığımızı ön bedendeki ilmek sayısından anlayabiliriz arkadaşlar. Ön bedende 14 ilmeğimiz vardı. 18 artırma yapınca şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 ilmeğim oldu. Şimdi ön bedende olan 32 ilmeğimizi örelim. Ayrım kısmına kadar ilmekleri düz olarak örelim. 32 ilmeğimi ördüm. Arada olan 2 ilmekten bir tanesini ön bedenim için örüyorum. Şimdi koldaki ilmekleri öreceğim arkadaşlar. Farklı bir şişe geçiyorum. Yine 4,5 numaralı şişimle kolda olan ilmekleri örüyorum. Arada olan 2 ilmeğin bir tanesini ön bedene, bir tanesini kola ekliyoruz. Şimdi kolda olan ilmeklerimizi ayrım kısmına kadar düz olarak örelim. Kolda olan ilmeklerimi ayrım kısmına kadar ördüm. Ayrım kısmımızda olan 2 ilmeğimizin bir tanesini kol için örüyorum. Diğerini arka bedene ekleyeceğim. Şimdi kolumuzu örmeye geçiyoruz. Arka yüze geçiyorum. Bu tarafa gitmeden arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Kolumuzda toplamda 48 ilmeğim var. Şimdi arka yüzde olan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi kolda örerek ilerleyelim. Yine 9 sırada bir ajurlarımızı yapalım arkadaşlar. Ajur aralarımız yine 7 ilmekten oluşuyor. Kolumuzda olan 48 ilmekle kolda biraz ilerleyelim. Daha sonra kolda kesimlerimiz olacak. İlk
sırasını da vereyim arkadaşlar. Arka yüzde sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Arka yüzde haroşa ters sıralarımızı sayarsak 23 sırada bir iliklerimizi açalım arkadaşlar. İpim tüylü olduğu için iliklerimiz çok belli olmuyor ama şu şekilde aralıklarla iliklerimizi açalım. Şimdi kolumuzda biraz ilerleyip kolda kesim yapmaya geçelim. Kolu istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Santim olarak ölçüsünü vereyim. Ölçüler elimizin sıkılığına göre değişiklik gösterebilir. Yakasından uzunluğu 30 santim. Kol altından uzunluğu ise 19 santim arkadaşlar. İsterseniz daha fazla da örebilirsiniz. Ajur sıralarımızı sayarsak da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ajur sırası ördükten sonra arka yüzde 6 sıra ördüm. Kolumuzu örerken herhangi bir kesim işlemi yapmadım arkadaşlar. Genişliğinin iyi olduğunu düşündüğüm için herhangi bir kesim yapmadım. Şimdi bu sırada bilek kısmında kesim yapacağız. Kesimlerimizi arka yüzde yapıyoruz. 6 ilmekte bir ilmek keselim. 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek ördükten sonra 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir ilmek daha kesiyorum. Bir ilmek daha kesiyorum. Altı ilmek ördüm. Bir ilmek kesiyorum. Altı ilmek ördükten sonra bir ilmek daha kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örüp tekrar kenarda bir ilmek daha keselim. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Şimdi burada kesim yapacağım arkadaşlar. İlk ilmeği aldım. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde örerek keselim. Bildiğiniz başka kesme yöntemleri varsa o şekilde de kesebilirsiniz. Sorun olmaz. Şimdi bütün ilmeklerimi kesip geliyorum. Kol ucunda olan bütün ilmeklerimi kestim. İpimi dikmek için biraz uzun bıraktım. Şimdi kol ucuna birit öreceğim. Biritimiz için şişimize 3 ilmek atalım. 2, bir ilmek daha atıyorum, 3. Burayı düğüm atarak sıkıştıralım bu kısmı. Şimdi şu şekilde ilk başlamış olduğumuz kısma girelim. Farklı bir şişle. Buradaki atmış olduğum 3 ilmeği de sol şişime geçiriyorum. Şimdi sağ şişimle burada olan ilmekleri öreceğim. 3 ilmek attıktan sonra 1, 2. Buradaki 3. ilmekle kol ucundan almış olduğum ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Kol ucuna bu şekilde bir birit örmüş oluyoruz. Şimdi buradaki ilmekleri tekrar şu kısımdan arkadaşlar 2 ilmeği birlikte alalım. Tek kat aldığımız için
ip esneme yaptı. Şu şekilde 2 kat olarak aldım. Bu şişime atmış olduğum 3 ilmeği sol şişe geçiriyorum. Tekrar atalım arkadaşlar. Tekrar 3 ilmek atalım. 2 3 ilmeğimizi sıkıştıralım. Düğüm atarak sıkıştırdım. 2 kat aldıktan sonra buradaki ilmekleri, yani sağ şişteki ilmekleri sol şişe geçiriyorum. 1 2 ilmeği düz olarak ördükten sonra 3. ilmeği ve bilek kısmından almış olduğumuz ilmekleri birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar buradaki 3 ilmeği şişime geçirdim. Geçirmeden önce yine ilmek almamız gerekiyor arkadaşlar. İkinci ilmeği tek kat olarak alacağım. İlmekleri şişe geçirince sol şişimde 4 ilmeğim oldu. 1 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği, yani bir ilmek sağ şişimdeki, bir ilmek de kol ucundan almış olduğumuz ilmeği düz olarak örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar hemen yanındaki ilmeği sol şişe geçiriyorum. Buradaki sağ şişimde olan ilmekleri sola geçiriyorum. Birinci ve ikinci ilmeği düz olarak ördüm. Üçüncü ve dördüncü ilmeği ise birlikte örüyorum. Tekrar hemen yandaki ilmeğin içerisine giriyorum. Tek kat olarak aldım. Sağ şişimde olan 3 ilmeği sol şişe geçiriyorum. İkisini düz olarak örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte yine düz olarak örüyorum. Şimdi kol kısmında biraz ilerleyip gelelim. Biraz ilerledim. Görüntü olarak bu şekilde arkadaşlar. Her ilmekten almayalım. Ara ara bir ilmek atlayalım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Hemen yanındaki ilmekten almıyorum. Bir ilmek atlayıp diğer ilmekten alıyorum. İlmekleri sol şişime geçirdikten sonra 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte örüyorum. Şimdi yanındaki ilmekten alalım. 2-3 ilmekte bir ilmek atlayabiliriz. Bu şekilde kolumuzun tamamını uç kısma kadar kol ucunu örüp tamamlayalım. Daha sonra ilmek çıkarıp fırfır öreceğiz. Tamamlayıp gelelim. Kol ucunun tamamına birit yaptım. Burada 3 tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu 3 ilmeği tığ yardımıyla toplayalım. Hepsini birlikte alıyorum. Şimdi ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Buraya bir zincir çekerek sabitleyelim. Buradaki ipi arkadaşlar sabitledikten sonra keselim. Ön yüzden ilmek çıkarabilmek için tekrar bu başa dönmem gerekiyor. Şimdi bu ipimi kestikten sonra hemen şu kısma ipimi bağlıyorum. Arkaya bir yere ipimizi bağlayalım.
Şimdi şöyle buradaki ilmeğin içerisine batıp ilk ilmeğimi çıkarıyorum. Şişime geçirdim. Daha sonra yandaki ilmeği çıkardım. Yandaki ilmeği çıkarıyorum. Bütün ilmeklere batarak buradan ilmeklerimizi çıkaralım. İlmeklerimizi çıkarmaya devam ederken şöyle göstereyim. İki ilmeğin arasındaki boşluklara da batalım arkadaşlar. Her 4-5 ilmekte bir boşluklara batalım. Şimdi 1 2 3 4 bir ilmek daha çıkaralım. Bir de iki boşluğun arasındaki boşluğa batarak ilmek çıkarıyorum. Her 4-5 ilmekte bir bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeğimizi çıkaralım. Fırfır yaptığımız için ilmek sayımızın çok olması gerekiyor arkadaşlar. Arka yüzde örerken de artırma yapacağım. Şimdi dediğim gibi 4-5 ilmekte bir aralardan da ilmek çıkarıp gelelim. Şişimde toplamda 40 tane ilmeğim var arkadaşlar. Sizler de aynı sayıda çıkarabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki sıralarda örmeden alacağım. Şimdi bir ilmek ters ördüm. Aynı ilmeği tekrar örüyorum. Bu şekilde artırma yaparak devam edeceğiz. Bir ilmek ters örüyorum. Aynı ilmeği tekrar örüyorum. Bu şekilde ilmek sayımız artacağı için fırfır görünümünü vereceğiz. Bir ilmek ters ördüm. Aynı ilmeği tekrar örüyorum. Her ilmeği iki kere örüyoruz arkadaşlar. O yüzden ilmek sayımız iki katına çıkacak. Bir ilmek ters örüp aynı ilmeği tekrar örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu defa arkadan girip ilmeğin içerisine ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi iki kere örelim. Bir ilmeği iki kez örerek bütün ilmeklerimizi örüp gelelim. Bütün ilmekleri ördüm. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmekte artırma yapmıyorum. Düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Şimdi ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak 5-6 sıra örelim arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimi örüp geliyorum. Toplamda ilmeğimiz iki katına kadar çıktı arkadaşlar. 40 ilmeğimiz vardı. Her ilmekte artırma yaparak iki katına kadar çıktı. Şimdi ön yüzde ve arka yüzde ilmeklerimi 5-6 sıra örüp geliyorum. Fırfır kısmını ilk artırma sıramızla birlikte arkadaşlar sayarsak 1 2 3 4 sıra oldu. Şimdi arka yüzde keseceğim. Şöyle fırfırımızın santim olarak da ölçüsünü vereyim. İsterseniz 2 sıra fazla da örebilirsiniz. Şöyle 3 santim kadar örelim arkadaşlar. Şimdi arka yüzde hem örüp hem keseceğim. İlk ilmeği aldım. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz örüyorum. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim arkadaşlar. Bu şekilde kesmeye dikkat edelim. Fırfır kısmında kıvrılma olmaması için arka yüzde kesimlerimizi bu şekilde düz örerek yapalım. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek keselim. Bütün ilmeklerimizi kesip gelelim. Bütün ilmekleri kestim. Fırfırımızın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı.
Şimdi ipimizi uzun bırakarak keselim. Kenar dikişlerini yapmak için. İpimi kestim. İçerisinden geçirerek sabitliyorum. Daha sonra buradaki ipleri dikerken gizleriz arkadaşlar. Bu kenarda da ipimiz kalmıştı. İsterseniz de bununla da dikebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi ipimizi şu kısma bağlayalım. Arka bedenin kenar kısmına bağlayalım. Arka bedenimizde köşe kısma bağladım. Şimdi ilmeklerimizi örmemiz gerektiği gibi örüyorum. Bütün ilmeklerimi kol ayrımına kadar düz olarak öreceğim. Şöyle göstereyim. Ayrım kısmına kadar düz örerek gelelim. Ajur ilmeklerimizi örmüştük arkadaşlar. Ayrım kısmına kadar örüp geliyorum. Ayrım kısmına kadar geldim. Arka bedende olan 58 ilmeğimi ördüm. Aradaki ilmeklerden, arada olan 2 ilmeğimizden bir tanesini arka bedene ekliyorum. Şimdi bu kolumuzu örmeye geçiyorum. Kolda olan ilmeklere. Yine aynı şekilde 4,5 numara şişle kolumu örmeye geçiyorum. Kolu örerken herhangi bir kesim işlemi yapmıyoruz. En son kol ucunda kesim yapıp birit kısmını örüyoruz. Fırfırlı kısmı aynı şekilde örerek tamamlayalım. Diğer kolumuzu nasıl ördüysek bu kolumuzu da aynısı gibi örüp tamamlayalım. Daha sonra beden kısmımızı örmeye geçelim. Şimdi ben bu kolu örüp geliyorum. Hırkamızın her iki kolunu tamamladım. Şimdi beden kısmını örmeye geçebiliriz. Şöyle göstereyim. Önce bu kolunu tamamladık. Daha sonra arka bedeni örerek geldik. Bu kolunu tamamladık sonrasında. Bu kolunu tamamladıktan sonra şimdi ön bedenimizi örüp arka yüzü örmeye geçeceğim. Ön bedeni örmek için ipimi tam köşe kısmına bağladım arkadan. Şimdi ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzü örmeye geçebiliriz. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. Bu sırada koltuk altında artırma yapmadan öreceğim. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. Şişimizde olan bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Şimdi ayrım kısmına kadar ters olarak örüp gelelim. Ayrım kısmına kadar geldim. Arka bedeni örmeye geçiyorum. Kol altında herhangi bir artırma işlemini yapmadan arka bedende olan ilmekleri ters olarak örelim. Ön yüzde kol altında artırma yapacağım. Arka yüzde artırma yapmıyorum. Şimdi arka yüzü ters örerek tamamlayıp ön yüze geçelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Ön yüzde de ön bedeni örerek kol altına kadar geldim. Kol altında bu şekilde ipimiz uzadı arkadaşlar. Hem uzayan ipimizi kaybetmek hem de artırma yaparak uzayan ipimizi kaybedeceğiz. Şu şekilde alttan sol şişime geçiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırma yapmış oldum. Hem de uzayan ipimizi kaybettim. Tekrar bir ilmek daha sol şişimizle ipe alttan girip düz olarak örüyorum.
Hem uzayan ipi kaybetmiş oluyoruz. Burada herhangi bir potluk olmuyor arkadaşlar. Hem de kol altında 2 ilmek artırmış oluyoruz. Şimdi diğer kol altına kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Diğer kol altına geldim. Yine burada da aynı şekilde ipim uzuyor. Sol şişime alttan dolayıp düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırdım. Tekrar alttan dolama yapıp düz olarak örüyorum. Bu koltuk altında da 2 ilmek artırma yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Beden kısmımızı şişimizde olan ilmeklerle lastik kısmına kadar öreceğiz arkadaşlar. Tamamlayacağız. Herhangi bir artırma, eksiltme işlemi yapmayacağız. Yine 9 sırada bir ajurlarımızı yapmaya devam edelim. Onun haricinde şişimizde olan ilmeklerle beden kısmımızı öreceğiz. Şurada arkadaşlar buradaki ajurumuzun sol tarafına, burada da ajurumuzun sağ tarafına bir ajur daha yapacağız 9 sıra ördükten sonra. Aradaki ilmek sayısı önemli değil arkadaşlar. Normalde ajur aralarımız 7 ilmekten oluşuyordu. Kol altında ajur arasındaki ilmek sayısı önemli değil. İlmek sayımız o şekilde denk geldi. Kol altında 2 artırma, 2 ilmek artırma yapınca o şekilde denk geldi. Yani ajurlarımızı buradaki ajurun sağına, buradaki ajurun da soluna yaparak 2 ajur arasındaki ilmek sayısı önemli değil. Diğer ajurların arasında 7 ilmeğimiz var. Onlara dikkat edelim. Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak ajurlarımızı 9 sırada yaparak beden kısmımızı tamamlayıp gelelim. Hırkamızın beden kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Yakasından sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ajur sırası olmuş. 9. ajur sırasından sonra 3 sıra ördükten sonra arkadaşlar ön yüzde kolları kesmiş olduğum gibi bir ilmeği düz örüp diğer ilmeği üzerinden geçirerek kesiyoruz. Kolu nasıl kestiyseniz beden kısmını da o şekilde kesmemiz gerekiyor. Bütün ilmeklerimi kestikten sonra tam bu köşe kısımda 2 ilmek artırma yapacağım. 1, 2. Bir ilmeğim de vardı. 3 ilmeğim oldu. Şimdi kolda olduğu gibi yine birit kısmı öreceğiz. Hem önlere hem yakasına hem de hırkamızın alt kısmına birit öreceğiz. Diğer şişimi de alıyorum. Buradan da bir ilmek geçirmem gerekiyor. Daha sonra bu 3 ilmeği sol şişime geçirdim. 1, 2 ilmeği düz olarak örüyorum. 3. ve 4. ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Tekrar buradan bir ilmek alıyorum. Sağ şişimdeki ilmekleri sol şişe geçiriyorum. 1, 2 ilmeği örüyorum. 3. ve 4. ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kolda yapmış olduğumuz biriti aynı şekilde bütün kenarlara uygulayacağız. Ön beden, önlere, yakasına ve hırkamızın alt kısmına uygulayacağız. Şimdi yine kenardaki ilmeğin içerisine giriyorum.
Sağ şişimde olan ilmekleri sola geçirip 1 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği ikisini birlikte örerek kesiyorum. Tekrar buradan bir ilmek alıp 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Bu şekilde hırkamızın etrafına birit yapıp daha sonra ilmek çıkarıp fırfır yapacağız. Şimdi bütün kenarları birit örüp geliyorum. Hırkamın kenarlarını birit yaparak tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde ben yakından göstereyim. Şimdi birit yaptığımız kenarlardan ilmek çıkaracağım. En son başlamış olduğum noktaya kadar geldim. Burada 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği kesmiyorum. İlmek çıkarmaya devam edeceğim. İlk ilmeğin içerisine batıyorum. Yani tam kenardaki ilmeğin içerisine batıyorum. Kolda nasıl ilmekleri çıkardıysak yine kenarlar için de aynı şekilde ilmeklerimizi çıkaralım. 4-5 ilmekte bir iki boşluğun ortasında olan boşluğa batalım. İlmek sayımızın fazla olması gerekiyor arkadaşlar. Fırfır görünümünü elde etmek için. Bu şekilde 4-5 ilmekte bir iki boşluğun ortasındaki boşluktan da ilmeklerimizi çıkaralım. Arka yüze geçelim. Ben ilmekleri misinalı şişe takacağım arkadaşlar. Çünkü ilmek sayımız çok fazla olacak. Bütün hırkamızın kenarlarından çıkaracağımız için en az 100 santim misinalı şişlerle örebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. İki boşluğun ortasındaki, normalde bunlara batarak ilerlememiz gerekiyor. 4-5 ilmekte bir de ipim tüylü olduğu için çok gözükmüyor. 4-5 ilmekte bir de iki boşluğun ortasındaki boşluğa batarak ilmeklerimizi çıkaralım. Arka yüzde kolda olduğu gibi her ilmeği iki kere öreceğiz. İlmek sayımız iki katına çıkacak. Kollarda şu şekilde 4 sıra örüp arka yüzde kesim yapmıştık. Yine kenarlarda da ilmeklerimizi tamamladıktan sonra arka yüzde her ilmeği iki kere örüp 4 sıra ördükten sonra arka yüzde kesim yapıp hırkamızı tamamlayalım arkadaşlar. Fırfırı, kol fırfırını nasıl ördüysek bedende olan fırfırları da o şekilde öreceğiz. Sadece ilmek sayısı fazla olduğu için misinalı şişle örmemiz gerekecek. 100 santim misinalı şişiniz varsa onunla da örebilirsiniz. Şimdi ben ilmeklerimi çıkarıp arka yüzde artırmamı yapacağım. Her ilmeği iki kere öreceğim. 4 sıraya tamamlayıp arka yüzde kesim işlemine geçeceğim. Hırkamı tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi hırkamı tamamlayıp geliyorum. Hırkamızın fırfırlı kısmını 4 sıra ördüm. Arka yüzde hem örüp hem kestim. Fırfır detayı gerçekten hırkaya çok yakıştı. Yumuş yumuş bir hırka oldu arkadaşlar. İliklerimizin tam karşısına düğmelerimi dikerek hırkamı tamamladım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Paylaşacağım yeni model videolarından haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.